Nyob zoo, kuv Txiab Xeem Khab yuav los hais ib zaj paj huam muaj lub npe tias Yug los yog ib pab khob ntxhais. Kuv yuav thov fij zaj paj huam ntawm no mus rau kuv ib tsoom viv ncaus Hmoob thoob plaws lub qab ntuj no nrog kuv mloog kev lom zem ua ke. Niam txiv yug tau peb ib pab, koom ib plab, noj ib lub mis, los twb vim xeeb ua khaub ntxhais, thiaj li cais txiv tug ncej dab mus ua nyab rau saum luag qhua. Tsis tau tuav txiv tus ncej tsev, tsis tau ev kuv niam lub kawm, nws ntev lawm tsis tau mus ntsib. Niam thiab txiv, nej nyob li cas? Puas noj qab nyob zoo lawm os? Thiab hais txog kuv niam pab ntxhais, cas yuav ncaim ib leeg ib qho, tsis tau nyob li thaum tseem me, ua ib ke koom noj ib pawg. Es sawv daws nej puas nco tau peb tseem yau niam tuav peb tes, kuv txiv ev muab mov peb noj, kuv niam coj peb mus ua teb, hav ntoo qheb deb deb dav dav, toj roob hav loj loj siab siab. Txiv puag kiag peb ntawm sab npab, tsis nco sab peb txiv li os. Xyoo no yog 2021, thiaj li pib khwv noj online, mam los txais phooj ywg coob coob, ho xov tooj tsis ua Facebook, es kuv rub nej los hauv lais, mam sib hais lag luam ua ke. Tug los teb yog pab viv ncaus puag thaum yau nyob ua ib ke. Ntawm kuv ces kua muag poob nthav, tsis nco xav tias yuav sib ntsib yooj yooj yim hauv lub xov tooj. Viv ncaus Hmoob, peb tsis yog tub, mam li mus tsheej tag luag nyab, yug txhais npab mus khwv luag noj. Tus txawj coj tau lub neej zoo, nyob ntau moo ua neej nplua nuj, tshuav qee tus tseem tsis txawj xav, pheej yuav cav tsis mus khwv noj, luag thiaj coj rov qab los lawm. Vim daim ntawd thawj yog khob ntxhais, tsis paub hais li cas leej twg, cia twj ywm khawm rau nruab siab. Thawj dua thiab thov kom yog tub, mam tsis mus nyob ua neeg qhuav, lub kua muag mam li tsis poob. Xav mus thoob hauv lub qab ntuj, vim peb yug poob yog khaub ntxhais, es thov hais sau ua paj huam coj los cuam tso hauv lub foos, sawv daws mloog ua kev lom zem. Yog hnov ces nco kuv thiab os viv ncaus Hmoob.